Nos a conoce un caso sumamente lamentabel, caminda un boto cu ta direccion pa Aruba a haya den problema. Diferente persona a paga e prijs maximo tambe y, as we speak, ainda Kustwacht hunto cu cuerpo policial ta bezig pa saca curpa for di laman. Esaki ta motibo tambe di con constantemente nos ta vocifera cu e overtocht aki ta sumamente peligroso y pa no haci. Nos ta echt purba di na un forma proactivo conseha personanan pa no haci, banda di hecho cu nos tin diferente tecnologia in place y nos ta keda inverti den esaki. Por cierto, presupuesto 2024 ta conoce tambe ampliacion di nos sistema di radar y tecnologia mas avansa aun atrobe, pero na final di dia nos por intercepta esaki, pero e peliger semper ta keda pa esnan cu ta bin e direccion aki. Mi mester bisa cu e caso aki tin atencion di cuerpo policial, tin diferente informacion a drenta y tin un caso penal tambe ongoing pa nos por haya sa tambe ken ta e personanan tras di organisacion aki y pa nan tambe por wordo teni responsabel pa esaki. No, nunca nos no ta echt bay den e detayesnan, pero todo tin personal op dienst y radar ta traha. Simplemente e circunstancianan pa loke ta trata lama, pa loke ta trata dus e tempo, ta sumamente malo y pesey tambe boto cu a haya den problema.